Caanṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang atu le zungzal thangṭhat um ko seh. Tuzan zanlei caan ah a tlang thiang ah rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau kan fale hna nan zapi te cungah kan Pathian a ṭhatnak cu nan cungah ni bangin tlang zungzal ko seh. Ningchun kan caan hmannak hi aa thlengmi um lai lo. Atu bulletin ning te hin si ko lai. In zaangfah nawl kan duhmi hna cu nanmah le nan caan te ah nan rak chuahnak hnga ding ah zaangfah ka van in nawl hna. Cathiang ka van rel lai. Pakhatnak chanrelnak a ngan 16 a hme 23 in ka van rel lai. Vawlei vialte hna Bawipa sinah hin hun sa tuah u. Nifa tein amah khamhnak kha chim tuah u. Miphun hna lakah a sunparnak kha thanh tuah u. Mi vialte hna lakah khuaruahhar a tuahnak zong. Zeitintiah Bawipa cu a lianngan i fakpi in thangṭhat awk a si. Mi hna Pathian vialte hna nakin amah cu ṭih awk a si deuh. Zeitintiah mi hna Pathian vialte cu siasal an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih van khi a ser hna. Upatnak le lianhngannak cu a hmaiah an um. Ṭhawnnak le lawmhnak cu a hmun chungah an um. Maw mi zakip chung i miphun vialte hna, Bawipa sinah pe ko u, Bawipa sinah sunparnak le ṭhawnnak pe ko u. Bawipa cu amah min he aa tlakmi sunparnak cu pe ko u. Pekchanh awk rak i put u law a hmaika ah rak chuak tuah u. Thuam thianghlim in i thuam in Bawipa cu bia tuah u. Vawlei vialte hna amah hmaiah cun ther tuah u a si. Vawlei cu fek tein a dir ko, aa hnin bal lo. Van hna khi i lawm ko hna seh, vawlei hi a tha nuam seh, Bawipa nih a pen tiah miphun kip nih a sinah chim hna seh. Cathiang kan relmi kan biakmi kan Pathian Bawipa nih pakhat cio kan caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I thlacamnak nih a van zulh ko lai. Nanmah le nan caan te nan van chuahnak lai. Khrih min in zaangfah kan nawl hna. Kan dihlak thlacam hna usih. Bawipa, Peter nun ṭhangtu ar na rak hman bangin tuzan lei caan ah kan nun a kan ṭhangtu dingah Thiang Thlarau hla in siseh bia in siseh Bawipa thawngṭha in Bawipa na hmai kan kunnak in kan nunnak a thar in kan ṭhang ṭhan ko tiah thla kan cam. Bawipa Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Bawipa vel na kan ngaih caah a si. Na vel ngaihnak Bawipa ahohmanh nih zeitik ah a dong lai ti kan theih lo caah Bawipa na kan hlatmi vel ngaihnak hi Bawipa nangmah sunparnak caah hman a thiammi le na dawtnak a hngal lomi hna nih Bawipa nangmah dawtnak thuk chin kan hngalh khawhnak ding caah Bawipa kan zaang nunnak kan zeizong vialte na kut chungah chanh bu in a kan daw biktu kan Bawipa Jesuh nih min bochan thla kan cam Pa Pathian. Hallelujah. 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 Inn leng na chuak i pangpar to an rak chuak ah khin na lungthin zeitin dah a um? Leng na vun chuak ah khin atu ah khin spring a vun si cang i a kan pek. Hallelujah. Cu pangpar hmanh lunglawmnak a kan pek khawh a si si ahcun cu pangpar vialte a sertu Pathian chinchin tu zan ah khuaruahhar Bawipa nih a kan umpi la. Hallelujah. Kan dihlak te kan dir tuah hna lai. Kan dihlak te Bawipa sinah lunglawmnak zabe pe Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Hallelujah. Kan dihlak in Bawipa kan thangṭhat hna lai i e tu mi le nau hna. Hallelujah. Emmanuel e chihri chung i timi kha so lai. Immanuel thihri chungin thisen tiva a luang. Khi thi chungah a sualnak in a thiang cang. Sualnak in a thiang cang. Sualnak in a thiang cang. Khi thi chungah a pilmi cu Khi thi chungah a pil fir vailam an tami nih khamnak thi kha a hmu. Amah bangin sual hman ning law. Amah. Chim Bawipa, tuzan ah nun ai thleng rih lomi kan nun ah nun kan kan thlen ca Bawipa nih min thiang thangṭhat um ko seh. A dam lomi na tampi kan nunnak a damnak na kan pek cang ca Bawipa nih min thiang thangṭhat um ko seh. A luat rih lomi tampi zong khuaruahhar na kan umpi rih lai ca kan i lawm. Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Nan dira Bawipa chuan pe hna seh, kan tla kan ṭhu lai. Na dam cio hna maw? Bawipa ṭha, nihin zong cacawn ni thum ni biakinn nunnak lam a kan hruai i thil tampi lakah a vanmi hna kan chiahpiak i hika kan phanh khawhmi a ṭha hringhran. Tuzan hi Sia He nih a caan hman ding sinain upa si cawnnak dihlak si hna seh, kan fale upa bik in ngakchia bik tiang a kalmi paohpaoh nih Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga personal time zong ah thla rak cam piak cio hna usih ti zong kha van sawm hna ka duh. Cun tuzan hi mino nan tam ngai, kan fale te zong tam ngai i a lawm um ngaingai. Hi ka kan senior nih kan chimh lengmang tuk hin kei cu kut kan thlirter hna la lo, amah tu din thlirter hna seh, hodah mi na rak sawm timi biahalnak te kha kan tuah tawnmi si. A sawm rih lomi kan um si le kan Khrihfabu chung zong si hna seh, Khrihfabu dang zong in nan hawikom le tete kha Pathian bia hrawmh. Nan Khrihfabu ah cacawn ni thum ni zan ah ka rak i pum tawn le thazaang ka ngah ngai le a nuam tuk a ka ti le rak kan pumhpi lengmang ko ti zong ah ka hei ti le tha nuam ngai le mah bantuk Khrihfabu dang hna nih an rak kan pumhpi kha te. Mah ca cun aho paoh a ṭha rem ti ning in umkal pa zong a don khawh kan i zuam hna lai timi te kha van chim ta ka duh. Le upa cawnnak van cawh ko si law, van pe ko si law, si cawnnak he sia he nih Biakam Hlun chungah siseh, Biakam Thar chungah Bawi Jesuh Khrih muisam zeitindah kan hmuh lai i relmi zong khi kan lungpiang deuh lai. Bible biahlun in biathar dihlak nih Bawi Jesuh Khrih muisam hi shadow a tuah. Biakam Hlun nih cun Biakam Thar lei ah Bawi Jesuh Khrih muisam, Bawi Jesuh Khrih ra te lai timi muisam hi langhter viar i Biakam Thar zongah Bawi Jesuh Khrih hi a dih ka chia in a khamh. Le tuzan caan ah CE cawnnak ah van peh ka duh ve mi cu zeitindah kan Bible hi a nun lai? Zeitindah kan Bible hi a nun lai? A takin kan nunnak rian a ṭuan lai? Biahalnak kan i tuah bal tek maw? Bible hi kan rel tam ngai cio hna pumpak in. Zan ah biahalnak tuah ka duhmi cu na nunnak ah, ka nunnak ah a nung taktak maw? Kan nun a kan thleng taktak maw? Bible hi kan uar tuk i a cheu cu ai rawk sual la tiah saphaw he special kan tuah, that hnih hna kan tuah, kan fim. Ni nih a ceuh sual la kan ti le motor chung hmanh khin ni ceuh kan ti, ti hna cin sual la kan ti. Kan thinlung chung taktak kan relmi a nung maw, kan nunnak a rian ṭuan maw, kan nun a kan remhsiam maw, kan nun a kan thleng maw, a biakam pawl kan nunnak a tling maw, thazaang kan hmu maw, A bia nih kan nun a thianh maw timi tuzan ah biahal. Siseh, hard evidence timi a lenglei i tette vawleicung i Khrihfa si vawleicung sinak in thlarau lei si lo hin vawleicung sinak i historical original an te le ṭha te neimi ti si ahohmanh an el khawh lomi si. Amen. Buddhist, Islam, Muslim a zei bantuk mah hna khi zakhat ah zak scholar te pawl zumtu scholar zong siseh vawlei lei scientist pawl scholar pawl zong si hna seh piah te zong ah he tiah Bible original tampi tete a neimi hi amah Bible chung lila John a ngan paruk a hme 63 Hebrew khaplang cu kan zaten kan aluat kan ngah cuang kan ngah la da ka ti pali a hme 12 cu Pathian bia cu vailam kap nak hin a hriam deuh i ti si lo maw kan theih viar mi si thlik zong ah khi a cheu khawh viar cu thlarau tiang in te kan ti Bible ca kan uar tuk special kan chiah i kan nunnak ah a nun lo si ahcun cauk bantuk tuk sawh si kha kan holh ṭhan lai mu. Bible ca hi a uar tukmi a cheukhat lam cu a uar lem lo i khi tarin hrawnghrang i hmanthlak i cuka cun biakpi a um kho mi si ko. A Bible lo lawng zong zong thil dang zong kang lo mi tampi ko. Vawlei cung i Bible a ṭhat cem ka mah nih minung hmanh nih kau hau lo i ti van zoh men ah i ti next page next page a kal kho mi zong va nei usi law kan nunnak a kan thleng maw thleng lo a thlen lo sin pakpalawng men men si. Kan baihat hi a biapi tuk. Kan pastor te nih kan hi ka hin he ti an kan chiatter i lam a hmaan mi si kan chiah ding si. Hmanhsehlaw a tam u cu kan ciah le kan philh le khat lei ah kal le mah khakha a si khawh chungin repeat tuah khawh peng mah ti vang kan vei lo hna van kan caan van kan on hna selaw van kan relter hna selaw a rel khomi paoh kha cu laksawng zong i pek phu si. Mah tluk cun a biapi hmanhsehlaw baihat lawng baihat i kan nunnak hi a ciah lo i kan nunnak thlen lo si ah khan cun rian tampi a ṭuan lo si ah khan cun a hmual nei maw timi zong tuaktan rih hna u si timi zong kha thazaang pek an duh hna. Bible he a lu le taw he voi tampi kan chuah zongah kan chim cang kha. A dih ka muru cu Joshua ngan pakhat a hme pariat i kan ti lengmang mi Pathian bia cu meditate tuah u. Ruah timi kha meditate meditation timi meditate a tang deuh si i ai tel ve mi si ko nain ruah sawsawh ruah khi si loin a ciah bak i a ciah tikah a tak in a lenglei kan nunnak ah kan lungchung i a ciahmi kha tak in kan nunnak a theipar a rak chuah tiang kha i ciahter ding timi kha chunzan in na ruah lai timi na ciah a ciah in ciah seh ti kha si. A ruang cu a luan ciami kan philh khawh lo bantuk khin Pathian bia khi a ciah bak i ciah i vuk tiah kan thi cang lai hi accident hna motor accident hna ma pakhat khat na kan ton sual bang sile Bible ca hmanh kha chim kho ding tiang in tiah Pathian mi hman hna ning kan ti. Bible kan rel tikah a rel sawsawh si loin a ciah bakin lungthin ah atu le tu i ciahter ding timi kha. Hin ni ah zei ruangah dah Bible kan relmi a nun khawh lo ti ahcun pakhatnak bik ah Bible rel thiam lo ruang zong si lo, Bible siang kai lo ruang zong si lo, Mirang holh thiam lo ruang zong ah si lo, thinlung chung i hnahchuahnak, huatnak, ngaihthiam khawh lonak, phorhlawtnak, a bik in ngaihthiam khawh lonak a um caah a si. Thlacam i Bawipa ka sualnak tiah theihmi siseh, theih lomi siseh, a luan ciami ngaihthiamnak i hal i Thiang Thlarau sawm. Thiang Thlarau sawm hmasat loin zeitik hmanh ah Bible rel lo ding. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau ai kan i kenmi a ummi biakinn i kan fale nih an philhmi mah le goodwill ah a ummi fangkhat fanghnih an zuarmi ai khat viar. A Bible chungah ai ṭialmi cu John 6:63 mi Bawi Jesuh nih ti kan khawh lo. Bible cu kan telephone chung zong a um ko. A Bible bu cauk zong bak in um ko. A nung kho a nung lo kan nun a kan thleng lo zei ruangah a hmasa bik a thiang thlarau kan sawm lo ah ning Israel mi hna nih rili an tan hei ti hrawng hrang lawng te si a nung lo rengreng Pakhatnak ah Thiang Thlarau kan sawm la, sual kan i phuang Thiang Thlarau kan sawm la, Thiang Thlarau lo in kan thaw zong kan dawp kho lo kan ti kha. Thiang Thlarau lo in a fale nih cun kan tuah kho lo, kan tuah ding zong si lo. Thiang Thlarau tel lo cun double triple PhD zong lak khawh si, siang Bible siang ca chim khawh si, phung he tiah chim khawh si, cawnpiak khawh si, pawcawmnak ah cun ṭha ngai ko lai. Sawsawh si mi nih an ti mah nih a ti hei ti sawsawh a dih le kan lawi le cu vial cu si kho ka ti kha Khrihfa ngakchia in upa he research an tuah i a tlawm bik ah phung chimmi 3500 hrawng cio paoh cu kan thei viar cang tiang ti kha kan luh lai tiang he voi zei voi zei ruam dah Pathian bia phung chimmi hna kan thei Bible hna kan rel thla hna kan cam Mah ca cun Bible kan relmi hi a tak in nung seh kan nun kan thlen seh ti cun Thiang Thlarau kan sawm lai. Kan Bible kan rel hlan kan sual kan kan ngaihchih lai. Kan thinlung chung i fahnak ngaihchiatnak Bible Bible rel hlan hrimhrim ah thinlung fahnak ngaihthiam lonak hna na neih si ahcun a rannak in Pathian sinah ngaihthiam na hal lai. Mah lawnglawng cun Pathian bia hi a nung ee timi kha ka van rel ti la lo i pakhat a donghnak ka van chim duhmi cu Bible kan nunnak a nun taktak si ahcun kan relmi a nun taktak si ahcun thianhlimnak character timi ziaza nun kan nei. Nannih cu kan chimhmi hna bia thawngin nan thiang cang ti. Amen. Pathian bia nih kan nun a kan thianh hau. Thil dang a um lo. A thisen cu kan sualnak thenh cu atu cu character ka timi si. Nun ziaza kum 60 zong kan si cang pi in i ruah caan hau cang. Thla na cammi bak khi ṭha tein nangmah tein i ngaih law na nun nai remh si le na thlacam kha Pathian nih a leh lai ti si. Tuzan caan ah forhfial kan duhmi hna cu a fel tukmi hna an duhmi hna cu kan tuahmi hi pakpalawng a si sual nakhnga lo tiah siaherhnak he tuzan ka chim khawh tawk siseh law a ṭhami um sila Pathian nih thluachuah kan pek piak seh. Kan zate in Pathian sinah thlacam hna usih. Van le vawlei le a chung i ummi thil zeizong vialte a ser i cu a sermi cungah nawl a ngeitu vancung khua i ummi kan Pa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Sunparnak le lianngannak vialte cu ka Pa nangmah ta si dih ko seh. Ka Pa nih kan i lawm tuk hringhran. Na dawtnak na vel a ngan tukmi thawngin ka Pa lawng ka Pa nangmah nih thluachuah rel cawk lo na kan pekmi chungin ka Pa nunnak damnak na kan pek rianṭuan khawhnak hna na kan pek i rian hna na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Atu zong ka Pa na sinin thluachuah kan hmuhmi chungin ka Pa chawva tlawmpal te na sin kan rak put ṭhan cang ka Pa. Nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk in rak kan cohlan piak ko. Peti vialte pakhat cio an cungah na chuahnak um ko seh. Khrihfa pa kan i pek lo ruang zong Bawipa rak kan ngaithiam law mah lei caan ahcun ka pa kan thinlung kan ruhnak seh kan caan seh kan silung seh ka pa kan chaw hinak tam chin lengmang in pek duhnak lungthin a ngeimi kan sualnak Bawipa rak kan zaangfah law pek khawhnak thazaang zong rak kan pe ko tiin cu vialte cu a kan khamtu Nazareth khuami Jesuh Khrih a min pakhat lawng bochan in na sin Amen. Hawi cim lo kan bihzunmi fanu daw daw le fapa daw hna zong hi Pathian le nu le pa bia men an si. Vawlei thil ah nan hna ngam hlah. Jesuh tel lo cun ṭahnak an cang te lai. Hnangampi awk tlakmi zeihmanh an um lo. Vawlei thluachuah sui le ngun tampi he khual kan tlawn ah Bawipa dawtnak kan philh sual a si ahcun na chawva cu mitthli cer ah an cang lai. Vawlei thluachuah rumnak hi phuntling ei ngeih ko cu. Pathian dawtnak a hngalmi zan i puan hmanh ngei lo le an hringso chungkhar nuam si a miak deuh hnga. Vawlei hu tel lo cun ṭahnak an cang te lai. Kan ngeihmi vialte hna hi Jesuh min phuter lo cu hnangampi awk tlakmi zei. Cathiang rel dingin a dir kho paoh dir hna usih. Tuzan kan rel dingmi Salm fung 30 le fung 7, caang 20 le caang 5 in caang 40 tiang si lai i a dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak rel ṭi hna usih. Ka rak no i atu cu ka tar cang, asinain hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna. Cun a fale kha thluachuahnak an si. Ṭhatlonak kha mertak u law ṭhatnak kha tuah u. Cun Bawipa nih a duh i zumhtlak a simi a mi kha a kaltak bal hna lo. Annih cu a huhphenh zungzal hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo mi hna an tefa cu ṭhawl an si lai. A ding ta a si lai. Mifim nih cun fimnak bia an chim i a hmaanmi bia kha an kaa in a chuak. A Pathian nawlbia kha a lung chungah aa chiah i zeitik hmanh ah a kaltak lo. Miṭha nih a ral kut chungah khan miṭha cu a kaltak lo. Tazacuai a si zongah khan sualphawtnak a phakter lo. Bawipa cu i bochan u law a nawl kha zul tuah u. Ram kha co awkah miṭhalo pakhat mipuarhrang ngai a si i Lebanon sidar thingkung bantukin mi vialte a iap dih hna kha ka rak hmuh. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah khin cuka ah kho ti lo. Miṭha khi zohhmanh u, miding khi ngia hmanh u. Daihnak mi cu tefa an ngei. Sihmanhsehlaw misual cu hrawh an si dih. An tefa cu hloh an si. Bawipa nih miding cu a khamh hna i harnak caan ah a huhphenh hna. Miṭhalo hna kut chung khan a khamh hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Peh ṭhan te lai. Tuzan ah thla kan cam dingmi cu tu Sazawn zathleng zong tu hi India ram ah thawngṭha chim ah a vah cuahmah lio si. Nizan i ca kan kuat ning ahcun Punjab state ah khin Pakistan le India an i ritnak hrawng te zong atu hi home crusade a tuah cuahmah i an caah thla kan campiak lai. Pastor Zahe Lian zong high school ministry kan fale hna he tu hi camp ah an lut i Pathian min thangṭhatnak biatak tein kan fale cungah tlunnak hna thla kan campiak hna lai. Thaizing in hin minil piak hna lai. Cun hika hmun ah kan pastor te khualtlawngmi Saram Mawng zong tuzan hi khualtlawn ah ai thawh. Sathawng Lian le fale zong nizan tihni an phan. Tu hi chunzan an leh lio si ve an i tuai siling si. Nan caah thla kan campiak hna lai. Cun cun atu ah kan Khrihfabu kan Kawlram ca cu hrelh lo tein thlacam rih ko usih. Cun hika ṭhutdan a lawngmi hi thla kan cam rih hna lai si lo mei? Deacon tuzan i deacon ṭuanvo latu kha kan pa kha zaangfahnak hmai an hong ṭhu. Pa Bawizi pa hmai a hong ṭhu. Ṭuanvo a latu paohpaoh ṭuanvo latu paoh kha hmai cem hi nan mah ṭhutnak si lai. Le khakha Bawipa nih ṭuanvo kan lakmi si a tlangpi in a tlang ningpi a lawngmi cu um ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le biapi tein kan sawm peng hna lai. Pathian biaknak i sawm hi cu zeitik mah nan ningzak hlah u. Fir le tlei sawm khi cu phundang si i sawm lo ding zong si. Sinain Pathian biaknak i phanh cu kan sawm peng hna nih rian cu sawm kha Pathian lei ah kan rat nakhnga sawm kha biapi tuk. Kan zapi tein kan dir lai i tui kan chimmi tete kha thla kan cam hna lai. Keimah nih donghnak ka tuah lai. Hallelujah kan Pathian. Kan i lawm tuk ka pa na min kan i lawm na min kan thangṭhat ko. Atu zong hin na hmaika i kan kun tikah hin kan Pathian ka pa lawmhnak he kan khat i ngaihchiatnak zong kan ton zongah zawt le fah kan ton zongah nangmah hmai an kawl khotu dirhmun ah na kan dirter caah kan i lawm na min thangṭhat in um ko seh. Lailei Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian dam lo ruangah a zawfakmi hna, sizung ah a ummi hna, caan sau dam lomi hna, caan tawi dam lomi hna vialte kan chungtel vialte an ca zong an rianṭuantu hna an an ton an lennak an cawlcanghnak vialte cungah kan i lawm in min kan in thangṭhat. Reverend John Zathleng zong atu ah CBC USA Mission Department min in India ram ah thawngṭha an chim cuahmah lio a si. Na min kan lila nih Thiang Thlarau umpi ko hna. Saza Helian le high school kan fale zong atu hi camp ah an tuah cuahmah lio a si. Na thawngṭha nih ruah cuahmah lio a si. Na thawngṭha nih a rei hna lai i kan fale hna hi thlennak a um hrimhrim lai ti kan zumh caah na min thangṭhat si ko. Camp tuah an i tim. Minung 60 hrawng an si. Kan Pathian nangmah nih telpi hna law an sate sama speaker ah an hman dingmi sama tingkit par ca zongah thla kan cam i na bia nangmah nih pe ṭhan law maw kan Pathian khuaruahhar in nang nih dir ṭhannak an hmuh hrimhrim nak hnga an ca thla kan cam. On Pathian Reverend Van Ṭha Thang seh, Reverend Van Bawi Kam siseh, a dang kan sate hna zong hehchet tiah biatak tein thawngṭha an chim lio a si. Ivan Mang Cung Nung zong atu hi thawng sei ah siseh, an cawl an canghnak vialte cungah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat i nangmah nih thlennak chuahter ko hram rih ko tiah thla kan cam. Sama doiku te chungkhar zong atu hi visa interview an hngah lio a si i aw a rauh hlan hrimhrim ah ka pa le fale zong nangmah kut ah kan ap hna i damnak na pek hna i ṭhawnnak na pek hna i kan i lawm. Na min thangṭhat siseh. Reverend Ram Mawng zong atu i khual tlawn lio a si. A khual lam tluan tluanter ṭhan law lam hruai rih ko tiah thla kan cam. Kan Pathian ministry kip le Khrihfabu kip committee kip le kan cawl kan canghnak vialte nak zong hi ṭhutdan a khah chin lengmang nak hnga tuzan zong ah khat ngai in kan ṭhut khawhmi hi nangmah dawtnak a si. Aw kan Pathian hi ka hmun a panh kho rih lomi hna zong nih ka maw ka pa khuaruahhar in an rak panh ṭhan i nangmah min sunparnak an hmuh i nangmah nih zaangfah kan in nawl ko. Kan Pathian ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Nangmah dawtnak velngeihnak in American ram ca zongah thla kan cam. President Trump le hruaitu hna vialte an ca thla kan campiak hna. Thlarau lei fimnak pe hna law hi ram le hi vawlei cung pumpi caah ṭhathnemnak an chuahter chin lam awlokchung vansang le ngaihchia in a hleicen kum li chung bantukin hremnak an tuar i thih le lohnak ton i thisen luannak tang i an um lio ah hin ka pa nangmah hrimhrim nih dirkamh hna law lam hruai rih hna law zaangfah rih ko hna tiah minung hi kan nung kho lo ee maw ka pa nangmah an thei lomi hna zong hi zeitluk in dah na dawt hna ti hi fiang tuk in a lang. Na ni na cheuh hna i na ruah na surter hna i a kik siseh a lum siseh na cheuhmi hna vialte hmanh hi an thaw na dawpter hna i an thaw na cung pumpi mission rianṭuannak siseh, American ram le kan Kawlram mission rianṭuannak siseh, hi kan Khrihfabu mission rianṭuannak zongah nangmah van i phuang ṭhan rih. Ministry kip le chungtel pakhat cio le chungkhar cio hna nih nangmah sin kan aunak ah hin thlarau tlau zawn ruahnak in kan i sengh khawh nakhnga na kut thiang kan ap ṭhan a si. Tuzan na thawngṭha zong nangmah lila nih chim ṭhan ko law, nangmah nih pakhat cio kan nunnak a chimtu ngaitu kan nunnak zongah thlarau lei hlawknak a phurtu sinak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na kan pek hrimhrim lai ṭhu hna lai. Bawipa ṭha i tuzan zong kei zong caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Tuzan ah kan ruahṭimi hi atu sabiakpi a kan chimhmi kha van pe zong ka thangṭhat. A tlangtar ka duhmi cu Pathian bia cu kangh a hmangmi si, mei bantuk a si timi te kha tuzan hi van chim ta ka duh i khite khi khite khi Jeremiah 23. Ka bia cu mei bantukin kangh hmang a si lo mei? Lungpi a cheutu sobul bantuk a si lo mei? Jeremiah 29. Bawipa kong cu ka lung chungah ka riahter ti chungah hin mei bantuk in a alh i ka ruh chungah hin meilinh bantukin aa khumh. Ka chung i tlaih peng kha ka celh ti lo i chuak loin ka tlai kho hrim ti lo. Amen. Bawipa nih a bia keimah nan ka zoh dih lai. Voidang cu PowerPoint nan zohnak ah khin nan kan zoh ti lo le ka nah a chuak pah. Cacun hong ka zoh dih u. Lukhun mi zong um hlah u. Pastor kha nan zoh dih lai. Pulpit nan zoh dih lai. Kan bia hrimhrim nih a kan cawnpiak mi si le. Cucaah cun zeitindah cu mei cu na zohkhenh? Cu mei cu zeitindah na cohlan i cu mei cu zeititein dah na hman timi kha a biapi taktak. Tunai asa biakpi nih tampi van kan chimh i khakha van peh kha ka duh i nih tlin ahcun 52 cu na bai hat cang lai tukum ah hin. Cu hlan kum hra kum hlei nga i Khrihfa na san chungah khan 50 na bai hat lai ka zum lo. Voi 50 zong na chuah lai ka zum lo hi Bible cang hi. Thing nih a kiu in an suk piak lai le na philh lengmang lai. Pathian bia he ai pehtlai i na philhmi paohpaoh cu na puṭhing kut nih ai tel ti kha na theih peng ka theih peng lai. Le cucaah cun van in hal tuah hna ning. Kan hnu zarh i kan baihatmi kha vei zeizat rengreng vei nga te vei nga vei nga le vei hra kar kha nan um pah cang. Vei khat cung vei khat le vei nga kar ka chim bak ko timi nan kut thlir hnik ko. Eh, amen. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Asinain Bawipa nih a ngol rih lo. Vei hra cu a tlawm bik nan chim peng lai. Nikhat ah voi hra cu na chim bak lai. Amen. Nikhat ah voi hra na chim peng lai. Motor na mongh pah zong na chim peng lai. Na van theih lo i na van philh ah khin na van zoh ta duak lai. Nan Nan cell phone ah khan Bible caang download lak zoh ṭhan zoh ṭhan law na nai chingchiah peng lai. Voi hra tal na bai hat lo ahcun atu ah hin ka thinlung ah Bawipa nih a ka a ka theihtermi cu nan i biatak maw biatak lo ti hi ka zoh lio si ti. Bawipa nih kan fianter ko. Kan baihat nan ti heh chat tiah vulei cung theih in nan thanh ko nain nan baihat taktak le taktak lo kha kei cu ka zoh lio si ti. Cucaah cun na min hodah si? Cucu si tiah na chim khawh bantuk te khin Pathian bianung na baihatmi kha a biapi tuk. Amen. Te khin Pathian bia kha kan baihat lai. Cuti te kan baihat peng ahcun Bawipa ai lawm chin lengmang lai i thil dang tam tuk hi tuah a duhmi um nain nan i biatak maw biatak lo ti hi dawh a kan zoh lio. Rianṭuantu pawl nan i biatak maw, praise team pawl nan i biatak maw, sound system pawl nan i biatak maw, biatak tein zarhchiar tein zarhchiar tein hehchet tiah nan ratmi kan ratmi hi i biataknak a um taktak maw, ka bia nan i biatak maw ti kha Bawipa nih a kan fialmi si. Fia kan baihatnak kan langhter ve lai. I biataknak lam tampi a um, lam tam tuk a kan lam tam tuk khi fianter a kan duh fawn. Asinain hi pakhat te vawleicung theih nan thanh cangmi hi hi an te nan i baihat taktak maw ti hi daw nan i biatak tak na baihat tik ah hin mei bantukin ang kangh tiang khi baihat lai. Hallelujah. Mei bantuk in van ti tu o. Nang pawngkam kha chim hna u. Mei bantuk in ti tu o. Mei bantuk in a kan le cangkai na philhmi cu Bawipa ai lawm ve ko nain ai lawm thlu lo. Cucaah cun Pathian bia ka bia nan ba kan baihat lai nan timi hi nan i biatak maw ti hi a kan zoh lio a si. Ai pum lomi cu pum lo si cu te kan i biatak kha a biapi tuk. Pentecost ni ah 120 an tho le an dir le an i biatak tuk le Bawipa bia cu an cung ah hong tla ciammam i minung pazet dah an van sawm khawh hna kha minung thong kanmah i biataknak kha Bawipa nih hin a kan hneksak lengmang a kan bih lengmang e anih nu khi aw tu zing ah cun biatak mi a lo nain chun hrawng cun a vai vuan le e zanlei ah cun ziah hme amah kel pei a si ko hi ti kha a kan hmuhmi hi dawh kan tam tuk tak lai i kan mang zong ah kan i biatak lai e kan na mang na i lai khin Jesuh kong hi ruat ta ruat ta ruat ta law it hmanh na mang hrimhrim zong ah khan nai biatak la ka mang ah hin rul nih a ka fuh tawn le Jesuh min hi ka chim peng cu ka khuapi tuk ee Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun zohhmanh u Jeremiah nih a bia hi mei bantuk in a kang ee ti. Mei bantuk a si kha. Mei kangh bantuk in an kangh cu. Voi khat an biathim kha a tha di a ba taksa minung si ve ca. Cucaah cun hi kaan zei ti a hme a ngan pakul a hme pakua Bawipa kong cu ka lung chungah ka ka ruahter ka riahter ti lai lo a min zong bia ka chim ti lai chim lo in ka um khawh lo cu ti hallelujah kan nih hi cun kan van i dang deuh vak ti kan nih cu kan van rel le kan philh le kan philh mi zong khi zei ah kan rel lo le oh cell phone kan philh ahcun kan va kir hnawh le heh chat tiah kan kawl le asin an i biatak tak ma vel len hlah maw vel hle group pawl an si le vel hlen hlah maw an ka ti ko hi timi te khi a lung ah hin a um tuk bawipa hi cucaah cun CEBC pawl nihin ah hin kan i biatak a hau amen zeicah cu nai biataknak theihter lai Cun mei hi zeitindah a si? Mei pakhatnak ah a timi cu mei cu kangh a hmang bakmi a si a ti. Kan hnulei ah Los Angeles a kaang i vawleicung pumpi nih kan vei CBC USA zong nih nanmah Khrihfabu cio ah nang te hna khat tluk i mirum rum inn le inn ṭha lo ṭha te hna khat i a kangmi vialte kha mei a nei chia cu si. Va mawhchiat awk ṭha lo kha mei kha. Anih rian cu kangh bak kha si ko. Oh, na, na, na kau si ahcun kangh bak kha rian bia zong cu bantuk te cu si. Kangh a hmangmi si ti. Amen. Kangh a hmangmi Pathian bia a si caah hin an kangh tiang kha kan rel ve hrim hau. An kangh tiang kha kan rel ve hrim hau. Tu lung ah an hriah hrimhrim lai. Zeicah Pathian bianung si cu. Pathian bianung a nei chia cu zeidah si? Pathian bia cu kangh a hmang. Cun Pathian biatak kha na chim i an chim i an chim tikah khin kei zong a hriah in a ka hriah. Aw hi bia hi Pathian nangmah bia hrimhrim a si a nungmi na bia pei si hi ti kha a ka hriahnak in khin kai kai theih tuk. Thawngṭha kan chim tikah aan hriah le hriah lo kha hrimhrim lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khuadang ruah bu hna in na vei tu ahcun e vei ah a poi tuk lai lo. Hika hin pakhat te piah kan duhmi hna. Eh ka thlau cang he. Cunglei man ka bawm te law. Kha. Bawi Jesuh Khrih Luka ngan 24 kan zoh tikah 13 in 32 na rel tikah Amos khua i a kalmi zultu pahnih kong kha kan hmuh. Thoṭhan Jesuh nih a va naih hna i a tawinak kan chim ahcun thoṭhan Jerusalem i a ummi lakah Jerusalem i atu i thil a cangmi kong a thei lomi cu nangmah lawng na si lai an ti. Amah le lam kha an mawhchiat nawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan Baibal cahlun i a konglam annih nih cun lampi bia a kan ruah le cathiang sullam a kan chimh ah khan kan chungah meikang bang a si lo mei kha tiah pakhat le pakhat cu an i ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pathian kha si. Bible cahlun chung i Pathian bia kha si. A thar chung i Pathian bia kha si. Kha vialte a chimh hna tikah khan Pathian bia nung a si caah zeidah si mei kangh bantukin an chung ah khan a kang e ti. Nihin ah hin Pathian bia na rel tikah Pathian bia evangelist pa hi hi thawngṭha chimtu pa hi keimah kong pe a ka chim ko hi keimah sining pe a ka langhter hi tiah na van timi te kha an hriahnak a kan hriahnak cu si. Khate kha biapi te na chiah i khi a ka hriahmi te hi Bawipa thluachuahnak ka pek piak ko na ti tikah khan khuaruahhar in thluachuah an pek piak chin lengmang lai. Amen. Khakha te kha Emmaus lam i a kalmi hna an tonmi si. An Emmaus khua an khan an um kho ti lo cu Jerusalem an kir le thoṭhan Jesuh kan hmuh cang. An chunglei a mawngtu hna cu a bia a hriahtertu hna kan si. Peter Peter nun kha zoh hmanh u. Thlarau in a khatmi Peter nih thawngṭha a chim i ti. An lungthin kha a hriah tuk hna a ti. Hi kan zoh hmanh u, verse 38 ah lamkaltu ngan pahnih hme 37 le pariat ah hi kong kha an theih tikah an lai an ti. A van hriah hna Pathian bia nih a hriah hna tikah khan Pathian kong zong thei lo Messiah kong cu an rak theih hruphrap asinain Pathian Fapa Jesuh Khrih taktak hi Pathian Messiah cu a si ti kha an hngalh lo lio ah Peter kho ti lo u le nau hna an ti u le nau hna an timi cu Peter le zultu hna kha Peter le zultu hna a dirmi hna kha u le nau hna zeidah kan tuah kun lai A sullam cu kan thinlung pe a kan hriah tuk cang hi nan Peter nih a pehmi kha kan hmuh. Pathian bia mei kangh bantukin a kan kangh i a kan hriah hi a biapi taktakmi a si. Hi thawinak hi Bawipa sin pekmi khangh thawinak a si. Rimhmui thaw a si. Mei in khanghmi Bawipa sin pekmi thawinak a si e. Hallelujah. Raithawinak ahcun nangmah le keimah hi raithawimi kan si. Bible cu hlun ahcun saram kha an thawi nain Bible cathar. Calvary vailam a zul cangmi nangmah le keimah cu raithawimi cu nangmah le keimah hi kan si. Tukawn hmur lawng hna kan khangh tawn, kan ke lawng hna kan khangh tawn. Pumpuluk i khangh hi kan sian lo caan tam tuk he. Pumpuluk in i khang u law ti ka chin ah a phanmi rimhmui thaw bantuk cu nanmah hi nan si lai ti hi dawh Bawipa biakam a si cu. Thei hna hlah seh an ti le midang theih kha cu um ko seh. Pathian nih le a theih ṭung le Pathian nih le a hngalh ṭung le cute cu nangmah le keimah nih kan hirmi. Cucaah cun hi nu hi hi pa hi ka sin a rat tikah hin hrim a hau ti bantuk te kha nangmah le keimah kan i khangh dingmi ah hin a biapi tuk mi si. Cuti kan i khangh tikah khan Pathian bia kha Thiang Thlarau nih khuaruahhar in kan nun ah a rei tikah Pathian bia kha hehchet tiah na bailawm tuk i lihchim hmangmi vialte kha a khangh dih. Bochan lonak lungthin vialte kha a khangh dih. Thathutnak lungthin vialte kha a khangh dih. Lunghrinh hmangmi vialte lungthin kha khal dih. Mah ca lawng a ruatmi ruahnak ṭhalo vialte kha a khangh nih cu kan siang tawn lo cu te. Tuzan thawk in hi ka hi thawngṭha ai hrawmmi dihlak kan dihlak in kan i khang lai. Amen. Kan dihlak kan i khang lai. Dihlak khangh pum dihlak i pe i tuk eh. Laklawh dawh han kan tuah cu Bawipa hi. A van kan zuan hnawh deng ma khin dawh ai kan ti ṭhan cu. A kan zuan hnawh deng ma khin dawh ai kan ti ṭhan le e kan ti le ai kan van ti ṭhan le cu phun te cu pakhat pa ko kan lo. Cu Bawipa nih a kan fialmi si. Cuti kan khangh si ahcun mak taktak in a kan hman chin lengmang lai. Nai khanghnak cu ka van nolh ṭhan lai. Na baihatmi January thlan kan baihatmi kha nikhat ah vei 20 zong va chim ko. Zeitluk thluak chiam an vei 20 tal ahcun vei ah kan chingchiah ko lai. Atu cu vei khat vei hnih te kan chim le daw kan philh le kan philh thai cu. Si ko lo mei? Cucaah cun vei 20 tal cu kan chim lai. Mah cun Thiang Thlarau nih an cawnpiak te lai. Atu cu ai laklawh tuk. Thiang Thlarau hi laklawh tuk in kan tuah. Amen. Thiang Thlarau hi laklawh tuk in kan tuah cu kanmah kan i biatak lo, biatak dengmang phun in kan thawh kan cu kan um nain ṭulṭel ṭulṭel kan van ti le kan i lai hrawng ah cun khuachia fa ṭheo ah khin kan tla le cucaah pahnihnak ah mei cu ceunak a chuahpitu zong a si. Ni hong sau deuh kan ti le ni hong sau deuh atu paruk le cheu pariat dengmang si le a ceu rih. Ṭhal hna cun pariat pakua ah ni tla. Scientist pawl nih an tah tikah 27 million Fahrenheit a lin ti si. 27 million Fahrenheit a lin ti si. Ti khi degree 100 ah a tlok. Titlok khi a kut in hin ti i khi degree 100 hmanh nih khan a kan kah cu te, a kan kheuh cu te. Fak tuk in pei a kan hliam cu. Khi meitom khi degree 27 million a lin mi pi khi dakaw a kan ceuhtu cu vei. Hi lawng te hi va kal law ai electric tiah khi ka khi va phong law na kut in tikhin va ti law na van chiat ahcun an kangh men lai. Vawleicung tuanbia ah hin electric an hmuhmi hi a sunglawi. Vawleicung electric an van hmuh le cangka in kan nunning zong ai dang dih. Kan sining zong ai dang dih. Electric he ai pehtlaimi thil vialte. American hna kan hong phat tikah cun electric zeitluk in dah an hman khawh ning hman te hna kan hei thiam lo ning mu. Darkeu in khan darkeu chung chiah i vei ding kha a puakmi khi si khi ka thei lo cu. Ka hawipa nih a ka thah deng a van ka tlaih le khah na microwave a puak cang lai kha zia dal te kha pawl kha cu um ko seh kha vialte kha electric in a rami lawng te si. Cucaah cun zeidah si hi Pathian bia zeitluk in dah ceunak a kan petu si. Rel deuh deuh ahcun a rel te na rel hmanh ah khan tam tuk nai chap cang kai chap cang. Tuan kan chim chan kan chungah kan nunter chinchin ahcun zeitluk in dah um lai. Percentage in a tlangvua kan tuak si ahcun tihi na rel bu i nai chapmi hi cini na nunnak i na luhpi chinchin ahcun 100 ah 80 90 a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun mei cu ceunak a petu a si. Mei cu bawmtu a si bantukin Pathian bia hi a si. John kuat khat a ngan panga a ngan pali a ngan pakhat a hme pali ah zeidah a ti kha bia cu ceunak nunnak petu ceunak a si ti. Mui lak ah khan nga zeidah a ti kha na bia cu ka ke ca mei in a si ka lam ah ceunak a si. A bia hi zeitluk in dah kan ceunak le lam a kan hmuhsaktu a si kha fiang tuk in a lang. Rang deuh ka kal lai. Pathian bia hi sabiak bia thianhlim nun kan timi Thiang Thlarau nih hriamnam ah a chiahmi cu hi a bia hi an si ee. Salm 119. Tlangval nih tlangval le zumtu hna nih a nawlngeihnak thawngin a thiang lai ee a ti. Zumter hna biatak cu nangmah bia kha a si. Kan thiannak a kan bawmtu, lam a kan hmuhsaktu, kan ceunak Pathian bia lawngte a si. U le nau hna nihin ah hin Pathian bia practice ka tuah ve. Ka chimmi hi zakhat zakhat in ka tuah dih lo nain, ka tuah kho dih lo nain Thiang Thlarau bawmhnak ka sawm ve. Nang zong i biatak ding kan sawm. I biatak. Atu cu Bawipa kan laklawhter tuk. Bawipa do ai laklawh cu pek dengmang kan ke lawng kan cinter hoi le dihlak bakin i fonh a bia chungah i peih bak kha Bawipa nih a kan chimhmi si. Bia chungah nai peih deuhdeuh lai, na kang deuhdeuh lai, na thiang deuhdeuh lai, aan bawmh deuhdeuh lai, ṭhawnnak a kan pek deuhdeuh lai. Amen. Na rintharnak Pathian bia thawng in a si. Pathian bia thawng kan rintharmi kha dawh kan i rinh le kha a hram ah khan kan i zel peng le kha a peih bak in hong peih hna seh law keimah a donghnak ah Pathian bia hi mei cu zohkhenh a herh bantukin zohkhenhtu kan hau. Cucaah cun sabiakpi bia kha van la rih ning. Pathian bia cu Thiang Thlarau he kan rel peng hau. Mei cu na thluahmah ko, kangh awk a ummi a hmuhmi paoh cu a kangh thluahmah. Pathian bia cu meitlan cu ti nih firefighter pawl nih ti an hman bantukin Pathian bia nih a kan fianter ning in cun Pathian bia kha kan nunpi. Kanmah nih kan theih lo zongah amah nih a theih tuk cu te. Hi a bia ning in nun timi hi a thiam cem cu Thiang Thlarau cu. Pathian bia ning in kei tu hi nun kan huam lo. Amah duh ning in nun kan huam lo. Kanmah duh ning ṭheo in nun kan i timh caah khin ai laklawh tawnnak cu si. Ca cun u le nau hna tuzan ah Pathian bia hi mei bantukin lam hi tuah hau. Ka nolh ṭhan rih lai. Vei 20 hrawng va chim rih. Vei 20 hrawng va chim rih. Nangmah le ai tlak ning tein aan hriah hrimhrim lai. Kha ceunak an pek lai, thianhlimnak an pek lai, biatak tein ṭhawnnak an pek lai. Cah cun u le nau hna, na min aho hme na min kha si kha kan van ti vikvak na chim khawh bantuk te khan Pathian bia hi chim dawh biatak dawh a si. CEBC Khrihfabu u le nau hna, Bawipa nih hin a kan ngiat lio si. An timi hi an i biatak ma biatak lo hme. Zarhpini i pumh lai i an chimmi lawng hna hi a si hnga maw? Nan lo hna ah hi ka bia hi an lenter maw? Oh, chungtel pakhat cio va ngia tuah hna ning ti hi Bawipa nih ai timhmi si. Biatak tein khakha kanmah nih hin Amen. Bawipa hi kan lakah hin ai biatak chin lengmang lai. Laklawhter lo ding kha a biapi tuk. Pastor thok in laklawhter lo ding kha a biapi tuk. Bawipa hi laklawhter hlah usih. Kan i biatak ve ti tikah hin Thiang Thlarau nih a kan nunpinak kha si le a hram cu zeidah a si? Na chungah na chiahmi kha si. Na min na chim khawh, direct in na chim khawh bantuk tein a bia kha na chim khawh peng lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Donghnak keimah nih ka tuah ti lai. Kan zapi dir hna usih. Tlawnnak Khrihfabu crusade kan tuahnak zongah tampi Bawipa nih thluachuah a kan pek piakmi si i kanmah ca cio zongah biatak tein ve si lo kan kut zong thlir u sih law si lo mei biatak tein hla sa tuah. Bawipa na kan in bia kan thinlung dihlak kan in bia nangmah kan i panh lio caan ah Kan kut thlir ko si lo. Thiang Thlarau rong ṭum ṭhan law. Thiang Thlarau rong ṭum ṭhan law. Thiang Thlarau rong ṭum ṭhan. Kan kut thlir seh. Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law. Rung ṭum ṭhan law. Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law. Nangmah kha. Hallelujah kan Pathian ka Pa kai lawm tuk e. Na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah na bia a nungmi na bia mei bang tuk e kan bang tawntu na bia ka theih caah kai lawm. Hi na bia hi kangh hmangmi si ko. Nangmah nih zaangfahnak in na Thiang Thlarau rak langhter ko. Kangh a hmangmi na bia Prophet Jeremiah nih a ṭhutpi khomi na bia Maw kan Pathian Emmaus ram i a kalmi zumtu hna nih an ṭhutpi kho lomi bia. Aw sia ti mi lungthin a khangtu nunnak a khangtu na bia kei ka ca zong tla ve ko. Hallelujah. Kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak nangmah ta si ko seh. Maw ka pa na bia a nung i an thinlung a hriattu hna na bia Emmaus lam ah a kalmi zultu hna an nunnak mei kangh in a kangtu hna bia Prophet Jeremiah ṭhu kho lo dir kho lo in a tuahtu na bia nung kha maw ka pa kannih zong hi kan pe rih tiang kan ap ṭhan tuzan ah online siseh hika tlang thiang a rami na fanu na fapa hna pakhat cio nih na bia hi mei bantukin kangh a hmangmi a si zia hi kan nun ah a deh chin lengmang nakhnga na kut thiang ah ap ṭhan buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam. Kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanram mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.